She washes clothes. هغه جامې انځي. She washes clothes. He teaches students. هغه طالب علمانو ته پڑھائی کوي. He teaches students. She likes flowers. د هغې ګلونه خوښ دي. She likes flowers. He earns money. هغه پیسې ګټي. He earns money. She helps her mother. هغه د خپلې مور مدد کوي. She helps her mother. They play together. هغوی یوځای لوبې کوي. They play together. They respect teachers. هغوی د استادانو عزت کوي. They respect teachers. They read books. هغوی کتابونه لولي. They read books. They work hard. هغوی محنت کوي. They work hard. They speak politely. هغوی په ادب سره خبرې کوي. They speak politely. I open the door. زه ور کولاوهم. I open the door. I close the window. زه کړکۍ بندوم. I close the window. I wear clean clothes. زه پاکې جامې اغوندم. I wear clean clothes. I listen carefully. زه په غور سره اورم. I listen carefully. I follow rules. زه په قانون عمل کوم. I follow rules. You read loudly. ته په لوړ اواز لولې. You read loudly. You write neatly. ته صفا لیکې. You write neatly. You obey parents. ته د مور پلار منې. You obey parents. He opens the book. هغه کتاب کولاوهي. He opens the book. He drives slowly. هغه ورو ګاډی چلوي. He drives slowly. He wears a cape. هغه ټوپۍ په سر کوي. He wears a cape. She sweeps the floor. هغه فرش صفا کوي. She sweeps the floor. She sings a song. هغه سندره وایي. She sings a song. She tells the truth. هغه رښتیا وایي. She tells the truth. They come early. هغوی وختي راځي. They come early. They sit quietly. هغوی په قلاره کینی. They sit quietly. They share food. هغوی خوراک تقسیموي. They share food. They love animals. هغوی د ځناورو سره مینه کوي. They love animals. The sun rises in the east. لمر د مشرق نه راهیږي. The sun rises in the east. Water freezes in winter. اوبه په یخنۍ کې جمع کیږي. Water freezes in winter. I wash my hands. زه خپل لاسونه وینځم. I wash my hands. I brush my teeth. زه خپل غاښونه پاکوم. I brush my teeth.
د دې نورو ویډیوګانو نه ځان خبرولو لپاره دا چینل پی ایرون سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن آل نوټیفیکیشن کلیک کړئ، نورې چې کومې ویډیوګانې راځي نو تاسو به دې په وخت خبریږئ. Thanks for watching.